Cek 1 2 3. Tes tes.
Firefox browser can grab. Hurian itu hatta, taparade maruhatta, matang yang nahuhum mahita. Tapuji matuhatta marede mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi purbadia, natmo palangi dohot tanoon. Amen. Ale Jehovah waholongi do hajongjongan ni bagasmu, dohot hasonggopan ni hamuliamu. Haleluya. Haleluya. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, di papatar hodo di rimmar hite-hite hatami, naung dohot dohami di halomon roham, marhite sian panesami di dosa nami. Atong papatar madirim turohanami, asa hutadahami ho, jala asa hutangyon hami suara ni anakmu, jala asa hujalo hami todi porbadia, marhite-hite anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh, Jesus.
lima patik paduahon dohot lapatanna. Dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanomu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi nasa di bagasan aek na di toru ni tano. Ianggo tunggabe si sombaon manang sioluan. Dia do lapatan ni i oddo. Ikod dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa dang jadi iba marsoba tu sobbaon manang tugana-ganaan mangido hanguluan siani. Jala dang jadi oluan begu manang ulpuhan ni hadatuon. Jala dang jadi pos roha di ugasan homitan. Ido sahatna. Martangyang mahita mangido gogo siat tuhatta. Ale Tuhan di bata say pergugoy mahami mangulahon na hubbar tupatik mi. Amen. Tatopoti madosatta tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar para si roha jala partaluk ni roha jala nabasar doho. Say marpangulahi maroham midahami. Dibahani say sama sude dosa nami. Dangadong nahupangasaon hami dukon ni asin ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tujulom. Di bahani pasonang jala apuli mahami akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dusatta. Sato kiddo hutadikon ho alai papungok kumaho muse marhite-hite akka asini roha gudang. Tagad diparpiar ni murukku hutabunihon bohiku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan bahasa saliling-liling na asyaku ho. Ninna Jehovah si palua ho. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Salo poko mana
Tajahama hatani debata epistel turpuk ni Arminggon natar surat di pasalmen 120 sia ayat sada sahat rodi ayat 12 tajaha margati soring. Edde sian si David ale Jehoba disulikit jala ditadahodo au. Manang merdaladalan manang modo mau disegehodo au. Jala takas do di botoho akadalaku sudena. Tole sian pudi, tole sian jolo dihaliangi hodo au. Jala dilinggom tangamu do au. Tungtu dia matar bainau laho marado potodim. Jala tungtu dia matar bainau maporus maradopun bohim. Tungsura mengijam au dia kahabong ni buha siang hari. Laho songgop nian tu bariba ni laut. Jala tungsura huduk, hahulo sabing ma makukupiau, jadi hati yurod do borngini humaliangau. Ido sahatna, mertua duakan atu manghihun hatani di bata, jala naupiopsa. Amin. Tidakon maha porsiaw tay songon nahin na tidakon idungata saha porsiaw di sadok portibion rakma hitamadok. Au porsea di debata Jehoba, ido ama pargugu naso hatudusan nat mempalangi dohotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehoba nasasadai, iman na tinubuhon di si Maria, nagabe-gabe siya ton di purbadia, adorang sahabu. Hidot wakta na tumawad na bernit di pangumuman ni Salatus na matarpajal do iba na dihaw kinursilang na tuwa tug na turo ng itanam ng namula mangulo diari patulo. Na manay surgo laon do siyam di dibata Jehovah amanay pargugun na sa hatulusan ni di sima iba na pimamulak sugo tutanoon maong mihal na mangulo dohot na mate. Aw porsea dito di porbadia jaladong sa huria na badia, huria to panela Kristen akka na badia, doho dia sa sanidusa, doho dia tay naman dok,
Mula mengurus suku daging hal nang mate. Doh diang ruan na sudah. Tabege titing namasa di huriatta. Dikting di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo Minggu Paduahon Dung Ipapanies 17 Januari 2021. Topik ditanda tuataido ho Naparjolo Tikting Parbagason Titing Paduahon Naing Manjalo Pasu-pasu Pardongan Sarepion ma Pangoli John Sukses Roma Rade Pakpahan Anak ni Amata Willer Pakpahan Nahinan Tubuni Inata Mariata Boru Pakpahan Panggabean Ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo beralamat di Jalan Perindustrian RT Walu RW Pitu Sektor Warung Gudeg Dohot Orwana Naomi Nasria Maria Mardalena Boruni Amata Tukijo Tubuni Inata Ngatipah Ruasni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo beralamat di Jalan Condet Batu Ampar 2 nomor 10 Pitu RT Walu RW Tolu Sektor Condet Pamasu-masuon Kamis 21 Januari 2010 sada di Gereja HKBP Sutoyo Resort Sutoyo pukul 15 WIB. Nampak duaun Hendra Mulyadi Sinaga anak ni Amata Mula Sinaga Tubuni Inata Delpi Boru Marbun ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo beralamat di Jalan Pancamarga 5 RT 2 RW Sada nomor 19 Sektor Penas Dohot Orwana Afriana Boru Nadiak Boru ni Amata Pardomuan Nadiak Tubuni Inata Ros Liana Boru Manik ruas ni HKBP Resort Bogor beralamat di Jalan Pangkalan Batu Haji Yoyo RT Tolu RW 2 Bogor Pamasu-masuhon Sabtu 27 Januari 2020 sada di Gereja HKBP Sutoyo Resort Sutoyo pukul sia 30 WIB di Pasu-pasu Tuhatama Pardongan Sarepion Naim Barui Paduahon Dadanak Nasorang di basa-basa Tuatado sada Dadanak bawa di keluarga Marulitua Aritonang Inatai El Tieria Borusianturi di hari Senin 10 sada Januari 2020 sada beralamat di Jalan Pangedegan Raya Sektor Kalibata Hipasdo Dadanaki Songsongoni Natorasna Patulohon pelajar sidi reguler mulai sadiron Minggu 17 Januari 2020 sada buka utama pendaftaran belajar sidi reguler tahun ajaran 2020 sada. Batas waktu pendaftaran sahat tu tanggal 14 Februari 2020 sada. Syarat pendaftaran mambuan buku ruas dan surat pengantar sian sintua sektor. Popaton jemaat baru di Jalo Gabi Ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo keluarga A Stanley Sijabat Inatai Dewi Masria Boru Pasaribu daftar ulang beralamat di Jalan Kaca Jendela nomor 4 Raja Wali Sektor Kalibata Jakarta Selatan. Napa duahon Silwanus Titus Takin Inatai Desi Mulasari Boru Tambunan beralamat di Geria Tonjong Asri Blok A5 nomor 4
Jalan Bersama Raya, Kecamatan Bojonggede, sektor Parserahan. Lima ruas napida mulai saderon Minggu 17 Januari 2020 sada nunggapida huria keluarga Beni Hasyolan Siagian inatai Elfri Marisa Boruna 70 dohod 2 danak pida tu huria HKBP Resort Karawang Jawa Barat. Paunopon keputusan sermon Parhalado sesuai keputusan sermon Parhalado HKBP Sutoyo Selasa 12 Januari 2020 sada lau menguduti pakobusion di sektor Pondok Gede. Sermon Parhalado memutuskan Sintua Dr. Edward Sigalingging dohot calon Sintua Luther P. Munte Gabe Sintua sektor di sektor Pondok Gede. Papituhon Hona Uhum Huria RPP mulai saderion Minggu tanggal 17 Januari 2020 sada Hona Huhut Parmihonan dohot Pamisongan RPP do Rona Borusyombing sektor Gang 45 Siala mengeluasi Uhum Siasat Gereja HKBP Manang Maria Kepilit. Pawaluhon parmingguan di HKBP Sutoyo, parmingguan di HKBP Resort Sutoyo masuk naparjolo pukul 6 WIB bahasa Batak khusus lansia, pukul 8.30 WIB bahasa Batak, pukul 10 sada WIB bahasa Batak, pukul 10.05 WIB bahasa Indonesia, pukul 10 pitu WIB bahasa Indonesia. Hobar tu protokol kesehatan di huriata songonang dianjurkan ni pamareta di sude parminggon siganup minggu papungu pelian tu jolo nilanggatan dohita sada A dot sada B tu huria ada orang sujamita pelian paduahon tu pusat dohot pambangunan dung sipul jamita lasmarohata pasaton peliani pasiahon bingkisan Natal. Bingkisan Natal tu nama balu dohot yatim piatu boima dibuat di tiki ibadah Minggu pukul 8.30 manang pukul 10 sada setiap hari Minggu. Jala batas waktu pembuatan bingkisan Natali sahat tu Minggu 30 sada Januari 2020 sada. Pasapuluhan kebaktian online pinangido tu akar was na di bagasan proses rapid test manang swab asa mandoho ti kebaktian Minggu melalui channel YouTube online HKBP Sutoyo. Pas 10 sadaon barita habot niroha nunga jumolo maru jungolu Sintua Dr. Andus Dules Sihombing Master of Science na di hari Rabu 10 Januari 2020 sada tutup umur onom pul 4 tahun hina baluhon ni Inata Roida Boru Purba beralamat di Jalan Bayu sektor Cipinang Asam Jakarta Timur. Tuatama namanga puli keluarga na ditinggal hon 12 sumbangan di jalur sumbangan sada bunga altar sian keluarga Nyonya RM Simatupang Boru Sinaga sektor SMA Semia hamaleteoni keluargai di pasu-pasu dohot pandongannya ni Tuhan paduahon hand sanitizer 20 liter manang 5 galon sian keluarga S butar-butar Boru Pardede sektor Kampung Makassar di pasu-pasu tuatama na pasaton sumbangani lau pasikapun titingon boi mata jaha di acara cetak songonima saat ditikting di hari Minggu sadaya.
taparade maruhatta pasahatun piliatta marede mahita. Amen.
batana sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramuti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita. Hamuna manami nanami molo tajaha jalata bigi sian warta berita ngalam hebak be penyebaran COVID 10 siaw na teh. Jala naparpudi hubigi hami adong do hampir 4.000 di DKI Jakarta nong teprapar. Jadi hupangi doho kami matuhita songon hobar tutik ting nakin molo adong siya kita dalam proses paimahon hasil swab unang majo rotu gareja ada orang so keluar hasilnya. Molo negatif silahkan maro. Ale molo positif unang majoro. Di paradi Huriatta do fasilitas live streaming ibadah bui mata tahiuton manang beribadah hita disi. Allah majaga hita molo lam jais do hita manang dang perduli di COVID 10 siaon ulu do hona hita sudi. Jala molo songon na mago parneangguani songon na suadong angur ni kanasini hirana suadong angur na yapai manggoreng ikan asin terswab na ibana manang antigen manang molo dialang sesuatu manang lasiak manang cabe sambal dang siahan ngai mana be jala periksa may ibana ale molo sol selera do makan hamu mangan anggoy dang pola dobe tugi kamu au asa selera hamu mangan au selera do mangan terus bah ido jadi hupangido hami ala ngamulai kencang benuaing songona hea hudokon di jamita atau baru beta na pasuak-suak kodo nuaing si corona on nuaing ate molo halak na pasuak-suak kokan serena guguru be idaun hapi los ido par mitopa mudah-mudahan mah berhasil vaksin na sedang berlangsung sonari jalangwa dimulai amata presiden na sodong do gokon tuau au pi ulo do divaksinau manang sianok ku pe divaksin aku lah masalah diawi asal mah divaksin imajo pengantar di hita alai dauma covid ate alusihamu matong amen itu to hirana ragu-ragu do hamu hubereng dauma covid sakita teh tu halakam ya teh dama teh itu anggo bui tu lautan me teh do tu Banua Toru teh hamuna mana minanami taparwauma bibelta evangelium dihita di bagasan minggu sadarion imasian evangelium Yohanes bidusada ayat 40 tolu dot 1 ayat 50 sada dalam topik ditada Tuhanido ho Tuhan mengenal engkau berarti Tuhan mengenal kita didok songonon torang ni arinai dinanaing lau ibana tu Galilea jupang sama si Filipus dungi diduk Yesus ma maddog ibana ihuton maau alai sian Betsaida do si Filipus ima hutane si Andreas do si Petrus dapot si Filipus ma si Nathanael jadi didok ma maddog ibana nunga jupang hami ibana na didok ni si Musa di surat patiki jala na pinabuan ni aka panurirang ima Yesus anak ni si Joseph nasian huta Nasaret dungi didok si Nathanael ma maddog ibana tung tarbahen ma ro nadinggan sian huta Nasaret jadi didok si Filipus ma ro maho marnida di ida Yesus ma si Nathanael ro manopot ibana jadi didok ma taringo tu ibana onma sada halak Israel nasitong
nasomar pangaci di bagasan. Nina sinatanail maddo ibana. Sia dia ditadahuau. Dungi dia lusi Jesus ma ibana. Huida doho uju ditoruni hawaraiho. Adorang so di jo si Filipusido piho. Dungi nina sinatanail mangalusi ibana. Guru nami hodo anak ni dibata. Hodo raja ni halak Israel. Dungi nina Jesus mangalusi bana ala hudok tuho huida ho ditoru ni hawarai ubah na porsia ho ideomu dope na sumurung siani laos nin nama tutusi tutudo na hudok kon tuhamu ideomu na do mukap banua gijang jalan manaik mijur aka suru-surua di debata tumopot anak ni jolmai ido sahakna. Uriani Kristus dah hina holongan adong na manay turoha manang na menarik dia pribadi ima topik ni minggu ta sadarion nama dok ditadda Tuhani doho ditadda Tuhani doho Tuhan mengenal engkau molo didok Tuhan manadda hita manang ditadda Tuhani do hita berarti takas do Tuhan manadda hita. Molo dihatai taringo tu manadda ditadda sian hata tadda mengenal sasitung na odo na perjulu nariko tapa husor-husor amanginang nunga tatadda Tuhani manang songo dia do panadda otta adong do hata Indonesia maddoko nasomal due tak kenal maka tak sayang. Betak na hurang do panadaut tatu di bata, gabi hurang takas holong tatu ibana. Manang bui musi sebalik na. Ay riko ni na marsitadda ani, manang riko ni na manadda jolmai, manadang manangisi. Olo do hita, ala na hurang takas panadaut ta, gabi salah mahita. Memahami mangatusi dongan. Edo rikok dona manadda dang holan na masitaddan sa bing songoni harahap madang bol basya pajupang hita do dongan rupaning naso tatadda dope irikok do marsi tadaan harahap gudang ni harahap harap udah matau nina. Alai itap ni dopi panadota. Banyak orang mengenal seseorang itu dari fisik. Sian postur tubuh. Ido makana molo tabereng culum sianu doan. Kamu pesada-sada bodoh hutubak nata pe mar masker hamu. Oh, buru jutak. Buru tagalung rupaning. Daku tada misalnya kan dulu do songoni ate unang dipaksa tong martida de jolma jala au hudok matu hamu kebetulan nak 3 hari yau songon uluan di hurian na balga ba ulu do sipata sok kenal sok dekat iba ma majo pinatorang mautik pau pinabuka mautik rahasion bahoras sama bahoras besi dia bah songon apa sukunata ma isi deh aku tada bahan ulu alana terbatas di bamanada jolma alai adong dodongan padita sudah ditada luas nih luar biasa dobah satu pahupuna nasorangi pe itada dorana raku bagasan alai memang luar biasa jalan memang termasuk talenta talendi diakah jolma natakas manada halak angkau dang pola tak kasihan dobe. Holo ni fisik pardopahan. Oh, bahor sama horas. Alai margana ulo do lupa. Guarna pi ulo do lupa. Apalagi tanggal lahir nak. Ido makana tuan ido adong di tanggal lahir. Ya, si patah dibuka don si patah dang si patah. Ido makana oh ulang tahun di sianu HP.
Oh na buru judo nang ubah. Hola ni adong silakona. Aha. Mulu tu pesta sa plastik don ini tu kan. Ini dah. Tuah plastiki bagudang do inganan dah. Aire mari-mari si panganon ni kan. Itu dah. Jala hati-hati. Di namana daun hita manginang. Unang taripu nunga takas hita manada dirita. Hati-hati. Si pata tumakas dodongan manada iba, sian iba manada diri niba. Suku kamu mah, ido makana hiado di suku Tuhan Yesus to kasih sian na. Didok halakan isi duau. Didok kamu isi duau. Rikot do panada diri sa sitong na. Asa boy dung tatada dirita. Dung tatada dirita. Tabo to mah kelemahan dot halobiata. Dan orang yang positif selalu berfokus kepada kekurangannya supaya dia bisa memperbaiki dirinya. Idoriko ni panadod diri. Ay susado na manada diri. Tabering mamering foto hita di Facebook. Mulo rame-rame hita. Selfie ma hita na sa huria rupaning. Isi do parjolo na tajum. Nata perbesar rupaning. Dahita do. Tabering ma. Baga do HP ba? Nang pebalga igu kotik inatong kan? Baga do ba? Nang pesongo na talak nakin parekel huru paning. Baga do ba? Anggo hala dang pola rikot hita manada si pata. Alay hudong matuhamu amanginang rikot do manada diri. Nang perikot hita manada na asing. Ale tumakas do hita perjolo sahali isi do hita. Itu makana di tahun era 90-an. Wah, retreat ahadu warna, pembinaan, seminar rot akalana asing. Judul ni retreat on temana who am I? Mandok koni pe atar songon naliling do diajar-ajar rupaning asa songon lancar pronunciation nai rupaning. Who am I? Who am I? Siapakah saya? Rikot do hita manada dirita. Asa jumulu asa baru pe manada dongata. Dung tatada dirita boy mahita mardame do rohata. Tarsongon hita na marsitadaan. Ala na marsitadad do hita mang mardongan. Ilo kan? Anggoso marsitadad do hita datu mungkin pardonga kita. Rupaning adong mahalak tiba-tiba na sutatadda sama sekali kaya pajupang hita. Pitoro mahalaki sona artis hita kan. Dungiro mahalaki dia jo hepeng mibahan na. Ayah dong sonang go hutadda do pinga majol hepeng onin na. Kan marga harap do hamu ido. Kan hamu do nagantengi na ido ini tong bolo naganteng dah. Ido atong dia jo marpikir do ibadah. Alay-ala na marsitadda kita manginang ahapin atahatai dinggad do sa luhukna. Merencanakan sesuatu pita bodoh. Dalam memikirhon dengan memikirhon pe sesuatu dinggad do. Ala nunga masih tadan di baheni tau jima marhiti na di bagasan topik sadarion minggu sadarion di tadda Tuhani do hita atong tau jima songo dia do hita buasa di bata manada hita. Songo dia di bata manada hita. Jala ahado maksud di bata pola puasa ibadah manadahita rikot nai di bata manadahita. Itu penting kita gumuli saat ini. Kenapa Tuhan perlu mengenal kita? Hamuna manami nanami marhasurungat dohita di top pada bata. Itu makana takas nakin bahwa sasitong na ditada di bata hita ada maksudnya. Ay marhasurung ado hita. Molo tajaha di sada Musa 2 ayat 7. Dung dibuat matanui orbu ditanui dung terbentuk majolmai diuluson ma hosa hanguluan asa martod di hanguluan jolmai martibakon na asing natino panay hape natino panay takas do masih dada. Ya.
Adong do hita memelihara paha-pahanan di jabu, kucing atau panangga. Holan roh hita, sungguh tong. Ya rumah hita jolma, holan roh hita. Sampai merek sanggul nai rupaning. HP mau lo pananggai, hebat do hebat. Ikon sumurung do sasitong naha isiota panadota didirita manginang. Ay sumurung do di bata manopahita. Dung ditoppa di bata jolmai diulusom maho sa hanguluan. Dungi didok di bata ditikin yang manoppa jolmai tatoppa ma jolmai tumiru rupata tudus tupang alahota. Berarti ada unsur hade bataon di ngolutta. Atong mata tatakasi majo songo dia do hita manada puasa pola sumurung manang marhasurungan di bata manoppa jolmaon. Patut do ditanda di bata hita ay ibadah do hape na manoppa hita. Itu sebabnya manginang Tuhan sangat memaklumi manusia. Ay ditanda do hita. Si bata hita do na si panggaron. Seolah-olah ngatakas tetanda Tuhani rupani. Sehingga kita seolah-olah sama dengan Tuhani. Daong. Ditoppa di bata hita. Ido ubay natakas ditanda hita. Jala halak natakas manada di bata. Di hari kotodo parsauran nadinggan rabdo donganna. Ido. Molo halak nang takas ditanda Tuhani do hapeau. Berarti di hari kotonibana do pardonganon parsauran dongan tu dongan jolma tu jolma. Jangan hilangkan kepercayaan itu amanginang. Jangan hilangkan nong ditanda di bata paula sotaboto na ditanda di bata hita. Ditoppa di bata hita marhasurungan sian na asing. Ido hakikat ni jolma. Jala gabi marparsaora mahita. Ditoppa di bata hita. Di bagasan komunitas berkoinonia marparasaora na denggan. Ay makhluk sosial do jolmai. Di bahini di pardonganoni tarikotoma manadadongan. Ate. Ay mulu mardongan hita kan takas do tadadongan ta. Ngata boto ahado nama bensugo ruhana. Tarsongon suami istri rupaning ya ngata boto dia do na solomoro haninatta molo tabayad di hita do nomor 2 di si. Manang sebalikna di boto inattay na solomoro haniamatay hape di ulahon inattay mo se inattay do nomor 2 di si. Nasalah di si. Alabua kita dituntut mengenal supaya kita memahami. Ay molo nunga tatadda jolma, tatadda dongata, gay masyap tu sama. Molo so masyap tusan, jonok do itu, na masyap Tuhan. Itu. Molo so masyap tu sama jolma. Ido ubah narikot hitas di bagasan parsaurat tadi pardongatata di huria hagabipi. Ido makana dibain koinonia na parjulu. Dewan koinonia dang marturia jo parjulu. Dang diakonia jo parjulu. Parjulu parsauranido. Asa di huria diajari do hita, diaraho do tu hita, asa masih tadaan. Maboto ise do dongata. Oh, dongata do nasida. Jala di huria ikon diajari do, jala ikon diaraho do tuhita, ikon marsiajar marparsauran. Bukan marmusuhan. Asa mardame di bagasan parsauran bukan na marbadai. Ido. Ido hebat na huria terlumubi huriat tahagabibi. Dan menciptakan persoalan di bagasan parsaulan ini. Alai memecahkan persoalan do molo parsauran ni huriat tahagabibi. Jadi molo dong do rupaning siak kita dang masih tadaan ngahurang hita di siya manginang. Alai satabi majo.
Adong dosa ada kelemahan ni huriata HKBP maju unang maju halakan robaning. Adong do kelemahan ta jalan gobo inian HKBP Sutoyo unang masongoni. Di boto hamu do kelemahan ni huria HKBP na di Jakarta. Sada molo sopat ditana dicuekin do. Molo sopat ditana piga padita dison 5. Di luar nina onomon paonom padita Joshua majoro kurang orang sian cawang. Godangan hita hurian ni HKBP Sutoyo ale unang songoni teh. Moloso tatad moloso taboto do paditai alai moloso padita ta hurang do parsaurat tahu bereng. Au hurasa hodde. Mololawi basa mar mangebati manang mardalani tu sada huria di Jakarta. Bah warsa mang bah padita harap. Oh iya. Ale molo tu padita na. Abang, sampai digotilin non nabe kamu. Ditariki misai na musai. Bukan gawat deh. Ale molo masuk padita na cuek. Itu kurangnya kita. Habis sasitong na jangankan untuk pendeta. Hola tatad dabe ruas ni HKBP ngalas rohakan. Sabus mahita rupaning manang sa aro karena baswi. Kan jong-jong do di bamar baswion ala ni rak-rak rupaning dui makatatay ma siran ala bata do amat tanarana. Bah ora sama ngana. Ala bata do hamu ido. HKBP. Las do rohakan. Molo nunga marsita dan tabu. Di bahini hamu nama nami na nami marsi ajar mihita lo manada dirita. Jangan hanya Tuhan yang ingin tahu atau mengenal diri kita. Ido perhurioni. Ido makana heado hujamita hodison ilustrasi di abad-abad pertama dope kekristenan di Eropa dan familiar dope hakaristenonon. Jala termasuk perpunguan yang dibenci dope hakaristenonon. Merpunguma jala seporas do lapatanna di jabu-jabu dope hakaristenoni. Alai setiap adong perpunguan di baimah tanda salib di dindingi rupani. Jadi dilului sahalak ina mageleng na. Dungi dilului. Jupang mageleng na. Sedia ho buru ninna. Dari sana mah ninna. Ngapain ninna? Ada nyanyi-nyanyi kami di situ. Nyanyi-nyanyinya enak mama anak. Ngapain lagi di situ? Kami dengar-dengar ada cerita tentang Yesus mama. Oh iya, baru apa lagi? Ada tanda tambah di sana. Dan di bawah madokon salik buah madak danak. Ada tanda tambah mama. Ada tanda tambah positif nina. Jadi saya lihat terus mama tanda tambah itu, wah nyaman aku mak nina. Oh iya doa nina. Atau molosongonido ahado natabadiho amanginang. Mulu Kristen hita. Salib bisa saja mungkin penderitaan, tapi juga keselamatan. Tetapi ada juga nilai positif, hal-hal yang positif dalam kekristenan kita. Ketika kita datang ke gereja, hita halak nati ditadda di bata, nong ditadda Tuhani hita, rohita tu persauran nabadia songonon, rohita marsaur rabdo tibana do dongata, ala nong takas do ditadda hita. Apa nilai plusmu? Apa nilai plus kita? Apa yang tambah dari kerohanian kehidupan kita ketika kita sudah melaksanakan ibadah? Ahadut natabadihita molo nunga ditadda di batahita. Ay molo nunga ditadda di batahita, kita juga akan dimaklumi Tuhan. Songo dia behado saotta, songo dia behagaleotta, songo dia pekehibatatta, debatado na mengatur nguluta. Debatado na mengarahkan nguluta, jala debatado na paradihon ibana. Atong dalului ma na tahu mengajari hita asa unang holan debata manada hita alai hita pe riko manada debata alai jumulu ma tatadda dirita isi do hita molo ama do hita amama unang ina-ina
Molo ina do ibana, ina ma, unang ama. Molo yanakko do ibana, yanakko ma, unang na asing. Molo parhalado do ibana, parhalado ma. Molo ruwas do ibana, ruwas ma. Di sido hataridaan di jolma, nang takas, ditadda di bata ibana, jala ditadda dirina, dungi takas ma, ditadda di batana. Atau tauji ma, tasulikiti ma. Menarik do epistel tanakin nantai. Molo jahat tanik mati nakin epistel tanakin. Ali jahuba disulikit jala ditaddaho duau. Molo nunga, molo halak nang takas mangatusi. Naung ditadda di batai bana. Pos ma rohana di bagasan perjalanan nguluna. Dia yakin bahwa Tuhan akan memberikan yang terbaik di dalam perjalanan hidupnya. Amin. Atong tahu jima ngulu tahun asa mangulu di bagasan na manadda diri do manadda di bata. Martang yang mahita. Tuhan di bata mula tema di pasat rohanami ala nunga ubigi hami hatam. Nama pengotok kami naung ditadahodo hami. Takas ditadahodo hami. Dangadong nabuni di hodi hami. Jala dangadong nasotarida di pamerengamu di panadaumu di hami. Jol managale do hami Tuhan. Nang pedile hoko di hami halubian. Ale juk do hami mangulu di bagasan hagaleon nami. Juk bangga hami di hagaleoni. Si patalupa hami nang dilhoko do gogo kelebihan di hami be. Ali Tuhan di bata pasu-pasu mahami. Urupi mahami makanguluhon hatami. Asa mangulu di bagasan hatami hami. Jala mangulu mahami di bagasan lomoni roham. Ala nunga ditadaho hami. Naing mahuhari kotok kami Tuhan. Marhiti todim. Hutada hami maho. Jala ajari mahami lo manada diri nami. Do manada dongan nami. Asa marhiti pada doni huboto hami matuan hagaleon dot akahahurungan nami. Gabi hupadingga kami mamolo takasu tadahami akahaurangan nami. Mardong atoko mahami kanupari amang. Jala urupi mahami dia kaulon nami bi. Pasu-pasu ruas minamek nama gudang satu nama tua. Gudang adong manang napiga ruas mulai di bagasan parsahiton. Ali Tuhan de bata nang nasida pe huwa kami tu adupamu. Asa jama pamatang na Tuhan. Asa malum nasida. Tarlumubi di parsahiton na masa sinuwaingon. Juk nai Tuhan hami mabiar hinorhon ni. Tarlumubi barita di peningkatan ni jumlah torok ni masyarakat nang hona. Tarlumubi hami na di DKI-on. Ali Tuhan pasu-pasu ma pamatang nami. Lehon ma imunitas na dinggan di hami bi. Asa manahan margugu hami lahu mangadubi parsahiton manang sorimago na masanwaingon. Ali Tuhan di batang di bagasan habot ni roha do sahalak sada keluarga na alanong dialapo siya tonga-tonga nami na posom situa nami si hombing. Parguguy ina nami rapdot akay nakon na do paparan na. Apuli na sida Tuhan asa marpakirimon na sida dilehokolas ni roha sika ni habot ni rohai. Jala lehonom magugun na sida Tuhan mangadupi akan namasay. Pasu-pasu masudi akarua sinuriam na di bagasan habot ni roha. Manang naisipi di bagasan hagaleon parguguy na sida. Di bagasan marganggu ni roha. Pahot haporsyaon pakirimon dot holong ni roha na Tuhan. Asahot na sida makaporsayho gabi pos roha na sida. Disaluk na pangiring ni holongmu di pardalanan ni gulung na sida bi. Pasu-pasu akay nakon ni huriam. Asa magudang di bagasan asin roham. Jalagabi yanakon na burju na pistar na malo. Tarlumubi marhabiaran tuho. Para di masa depan nadinggan diaka yanakon ni huriamon. Asa pos rohani akan atoras nang yanakon nami Tuhan. Laho mamuji pasanga pokok. Atong asiroham. Di perdalanan ni huriam sa minggon. Nang perdalanan ni ulu nami di bagasan sa minggon. Juluani ma lakanami. Di bagasan Kristus Yesus jalo mahami. Amin.
Mare de mahita laos ta pasahat na piliata na paduahon. Ku
Tatangnya konma peliata. Ali di batama nami na di Banua Gijang, hodo haroroa ni saluhut silehon-lehon nadinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasatami masyana ni lehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silon lehon mitu hami, asalam girgir hai madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tuangaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panesa nami di dosa di dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor rohon madamena tutodim. Amin. Hamuna manami na nami, kami atas goar parhalado, upasatama tuhita. Selamat hari Minggu, Tuhan memberkati. Horas.
Aku